Imaynalla munasqa khuyamasiy, uj mark'ayta apachimuykichik, kusisqa kani imaraykuchus qankuna Diospaq qhelqasqanta yachaspa kasaykichik. Atin manatin noqapis parlapeasaykichik kay quechua parlaypi chari, chayrayku kunan día qankunata niyta munaykichik. Devoción matutina niwanchik wanchiy o munay nispa. Imata nin kaywan apóstol Pablo? Kaypi niwanchik sut'ita chayrayku mask'anachik maychus kasan Efesios 2:3 chijllasqan nina hinata. Ñawpataqa chaykuna ukhupi tukuyniykichik kawsaq kaykichik. Aychanchikman saqra munayninchikta puraj ruwaq kanchik. Munasqanchikta noqanchispis k'ajaj phiñakuywan castigakunapaq hina kawsaq karqanchik. Ajinata nin Señor Jesucristo. Ñawpataqa noqanchik munasqanchikta ruwarqanchik icharis atiyniyuq mana allin munasqasta ruwarqanchik, mana allin ruwanata cuerponchiktapis. Chayrayku nin apóstol Pabloqa noqanchik cambianachik tiyan porque wañuyta apamun hucha icharis imayna kay kanmanri tukuy huchaqa wanchiwanchis ukhunchispi. Noqanchik kasuman kusikuspa sumaqta vistikusunman, pero huchapi kawsayqa ukhupi wañuchiwanchik, ukhupi mana allin ch'ichis kachiwanchik. Chantapis Señor Jesucristomanta t'aqachiwanchik, wañusqa kanchik kawsasqapi munasqa khuyamasi. Siminchikmanta mana lluqsimunchu nima allin bendiciones, manchayri tukuy mana palabras lluqsimun ichari maldiciones, chantapis mana allin munasqa sunqunchik ukhumanta. Chaytaq mana allinchu. Chayrayku niwanchik el Señor Jesucristoqa imata ruwanman entonces munayri kawsayninchikpi kawsayta qusuykiman. Chay Diospaq munayninqa sumaqta noqanchikta wiñachiwanchik, salvawanchik, chantapis kawsayta hatunta quwanchik. Señorninchikwan allinta llimphu kawsayta apanchik, chantapis manaña laqhapichu kanchik. Inti lluqsimusqanman hina noqanchikpis chaypi sayasanchik. Ima lindu kanman kunankama noqanchik ajina kikin kawsay. Dios chayta mañasasuyki, kunan paqarin qanchik llanaykita, imatachus munayki, huchapichus kawsayta o manchayri Jesucristo munayninpichus. Qan imata kutichiyki kunan día. Eso, ajina kachun munasqa khuyamasi, noqapis munayta chijllani, allinta kawsanaypaq, allinta ruwanaypaq wawqimasiyta, pero chantapis salvacionta tarinaypaq kuska familiaywan. Chay k'amiykunaswan kunan día allinta kawsarikuna. Chantapis ama qunqaychu amiguykiman wawqiykiman willayta kay bendicionesta. Kayakama.